Ye sogrã na n paasa yiib n sõaba ma-bi me rata beene tɩ sẽn wa n gom tɩ alyahud wannasara yaa dĩinã la boond tɩ yahuuda bɩ bee yĩngã kõbga? Yĩngã kõbga. Yaa dĩinã parce que bãmb da tar b ka saamba yẽme bãmb sãn bola tɩ yahuuda zabdã. Bʋga samba tɩ yahuuda bɩ? Wãna parce que yaa américain. Américain. Bismillahi rrahmani rrahim. Ka dẽnd sokrame tɩ sã yetɩ tɩ yahuuda bɩ yaa nasara yaa dĩinã yʋʋr bɩ yaa buud yʋʋre a wala sã yetɩ moaaga silmiiga zʋlga yẽ yaa buud kɔa la sã yetɩ lislaamã yã pa buud ye yaa dĩin yʋʋre rẽnd yahuud n da me yaa dĩin yʋʋr bɩ yaa buud kõbg yʋʋre lekrã sẽn maneg ka yahud ne nasaam yaa dĩinã pa buud ye mo sã yetɩ yahudiya yaa dĩin yʋʋre nasara ne me leb n yaa wotone donc pa buud yʋʋr kɔa pa zãma kõbg yʋʋre la yaa bãmb me dĩinã yʋʋr la wotone la vẽenem n na n le paas yɛsme yaa dĩin yʋʋr yaa sɩda la kãnem pʋd yʋ-kãnga yaa pa wa lis-laoog n kõ parce que lis-laoogã dĩin yʋʋre wẽnd mengã n pʋd woto wẽnd pʋda tõnd tɩ d yaa lis-la alqurãnã pʋgẽ la yahud dãmbã nengã moas pa wẽnd n pʋd tɩ yahuda nasaar me yaa wotone tɩ yahud n da pʋd pa yi wẽnnaam ning pa yi b tẽn-tʋʋmã nengẽ me yẽ la welgra bala ned sã n yeel mosã yahud n nasaar dãmbã yʋʋra yaa dĩin yʋʋre la pa yʋʋr ning wẽnnaam sẽn pʋdb ye la bãmb n pʋd me ne sabab rãmba taaba donc sasa kãngã yahud n dã a yaa dĩin la ka yaa pa buud ye nama sẽn yaa buud yaa bõe bõond soab tɩ sũ-yʋʋ ne ya wa n yahud dãmbã sẽn be filistina yaa wẽnna halkba la a libr filistin n kõdo b reega betul makdis la tɩ b bee beene tɩ bãmb yahud dãmba b pourtant yaa wala sũ-yʋʋ ne ya bari sã yahud dãmbã bãmb pa tʋlg n yaa wẽng t'a sũ-yʋʋ ne ya wa kɔ non sũ-yʋʋ ne tʋlg yaa buudu n dɩk yahuudã na maan b dĩinã la b tʋl n tʋmda sũ-yʋʋ ne ya wa beem n yɩɩd yahudã meng beem kɔ donc sasa kãngã yahud n da yaa dĩinã tɩ sũ-yʋʋ ne ya wa mosã yẽnda la buudã kɔ la wẽna maan d segl sõngo la wẽna yaafo.